Kardom, pini birta arju-ik tha pini Prime Time News thanbang pini neli Imoni Teronpi. Aphrangsi birta angton pen chepajirmi damde aphrang aphrang birta angkungpi arju-ik tha. Langmepik Kandora Rongphar arong PMAY-G ahemso nonpu anta patang pipedet. Nilip Dokhora Bey arong Dhoniram Bey achetoi along Congress asong mei kangni. Howraghat lakha kep constituency keparlo Paningti arong job card atangka kachothan aputhak lamki keklang. Birta angkungpi arju-ik det aphi puthot birta angton pen chepajirmi dam sinang. Joy Engleng PMAY-G ahemso kepatang pipedet ajok FIR pinangkokpo pusi ahemso ahemphu kether. Paipai niphai kre-throksi Karbi Anglong arlo nonpu anta PMAY-G ahemso patang pipe do-olang. Sonsi Kopili constituency arlo Langmepik Kandora Rongphar arong along ihum ahemso nonpu anta patang pipedet. La-anchot kali ahemso kekim inchi pho a-ita kebi nangji adim inchi kethom a-ita kebi rong ke manghu meme pusi ahemphu akoi pipon. Lapen labangso ahemso contractor ke Joy Engleng pusi nangpachini. Lapen ke Gram Sevak akam kacheklemkle pin apotsi lapuson asai langno paklem longloklo pusi akoi pipon. Lapen labangso ahemso contractor ale kelong-oji aphansi son matha tahai, atheke dak JE pen asapso kacherap ta do tahai, lasi choklem longloklo pusi nelitum pherangke aphan nangpachinidun. Lapen a contractor aphan sitame action en nangji. Lapen ahemso patang pipe pulotangte a contractor aphan sitame FIR pinangkokpo pusi nangpachinidun. Jengkha pen birta pangdakpon Samuel Timung, News 24 Karbi Anglong. Nilip Dhoniram Bey arong along Congress amei kangni, bangso amei along BJP klembangphu atum Congress along kachepa-okdun. Nilip ke lakha ingkoi ra pho Dokhora Bey arong Congress songjapo songjapi atum patir piponsi pini mei along Nilip Congress ameiphu akehai Binarson Ronghang pen patir piponsi mei pangchengponlo. Laso along chetongdun akehai Elias Phangcho, akehai Thare Bey, lapen anparta Karbi Anglong District pen kevang Congress ameiphu alohi sarpo Proton Ingti alanglita chetongdunsi pini mei along BJP along klembangphu arpu kedo atum Congress along vangsi nangchepa-okdun. BJP along pen aning kipung aning kangsamse chepaklangsi puthot Congress along kevang pen bang ingkoi sose Congress along chingbedun. Nilip Congress nimarli songjapi atum ta chetongdun lapen anparta Nilip Congress Youth ameiphu atum ta chetongdunsi mei along ardi pi pen sai pachunpon. Nilip pen birta pangdakpon Moses Teron, News 24 Karbi Anglong. Howraghat Paningti arong along job card atangka chothan pidun laptiti pusi rat akoi kipi. Howraghat pen Ingti arong job card account kedo atum along tangka nangchethaplo pulote tangka chongthandun-et titi pusi job card ahemphu atum nangchethandun. Lapen tangka nangkachethap ke suri hini ra pharo pho. Laso angbong pen tangka abang job card holder along pen pharo krepho an cho-endundet titi pusi nangchethan. Lapen la-an pipe pulotangte aphong kaprek pen ke tangka nangpiponpe puta kachother do pusi nangchethan. Laso kachoklem abang ke Binong Ingti pusi nangthandun. News Desk Report, News 24 Karbi Anglong. Neliphan 2500 along pen ke neliphan nangpilo. 1300 nangpi-iklo. Nangli men pilo ne? Reboti Tokbipi. Nang laso tangka nangke-endun abang ke komat iklo ne? Oh, Binon Tokbi Ingti. Anta Binon Ingti. Alangli ke pi arpu tong ada klem bom ne? Oh, BJP along ikbom alam abang ke. Di balang chinidun ik kedam. Pini abirta lapu-an si kangton-iklo, dome thakme, kardom.